E galleg, ma digarezit, e galleg e vez lavaret rire à gorge déployée, pezh am eus kavet dispar ha diskoaz. À gorge déployée, digeriñ bras e eno ha leuskel e c'hwerzh da vont. Ha pellañ posupl da petra 'ta. Ha soñjal a ran aze en un den am eus klevet gwechall-gozh o lâret pa ne ouie ket kalz a c'halleg pe re nebeut pe re dreut oa e c'halleg, met n'ouzo ket c'hoarzhin e galleg. Met e brezhoneg, ha me 'm eus soñj a oa se unan deus an traoù hon eus klevet pa eo bet kroget gant beilhadegoù Treger e miz Here 1959. Ha me war al leurenn gant Rogard eus Rospez evit kas an traoù en-dro. Hag e oa leun sal. Hag da c'houlz-se ne oa ket. E oa just krog an tele un tamm bihan da ziskouez e vri, met pas kalz. Hag ma Doue, an dud a oa deuet. Oa ket bet plas evit an holl 'barzh ar sal. Hag hag pa oa echu, a lâre oh ma Doue, pell zo 'mañ ket bet c'hoarzhet evel-se. Se zo unan deus ar soñjoù plijusañ am eus am eus bet deus deus beilhadegoù Treger. Sede e galleg vez lâret rire à gorge déployée hag e brezhoneg a vez a vez lavaret en ur stumm all. Ha se zo kaoz am eus skrivet kement-mañ un deiz Diwall ouzh an hini na oar ken c'hoarzhin leizh e gof. Neb a zo re deñval e benn a gra penn-kozh. Neb a zo re deñval e benn na vo biken ur steredenn. Tu viens mon chou? Chou? Du-mañ e lâr se da mor. Ac'hanta Job, brav eo an amzer. Oh ya, met da'm soñj na bado ket. Ma Doue, n'eo ket bet padet biskoazh. Petra a ra da vab bremañ ivez 'ta? Libraire en Toulouse. Penaos? Libraire en Toulouse. Oh, paourkaezh bihan. Petra zo kaoz n'out ket bet dimezet ivez? Fe, pa 'moa c'hoant, na 'moa ket ezhomm. Ha pa 'moa ezhomm, 'moa ket c'hoant. Petra ra ur wetur deus Dukark e kostez Tamanrasset? Sahara? Ma n'oc'h ket mat da gas karr. Hag un divunenn all, kement da gober. Petra a ra ur c'harer e Tokyo? Ober a ra kirri. Sede.